Аслӑ Атӑл хӗррипе ҫӗр ҫухрӑма яхӑн тӑсӑлакан мухтавлӑ та паттӑр хула Сталинград. Паянхи куҫа тыткӑнлакан илемлӗ Волгоград. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче ӑна тӑшман ҫӗрпе тикӗсленӗ. Кунта пурӑнма юрӑхлӑ пӗр йӗркеллӗ ҫурт та юлман. Ҫавах та Сталинград фашиза парӑнтарса мӑнаҫлӑ ҫӗршыв умӗнче Аслӑ Ҫӗнтерӳ ҫулне уҫма пултарнӑ. Мӗнле майпа-ха? Сталинградри ҫапӑҫусем 1942 ҫулхи утӑ уйӑхӗн вунҫиччӗмӗшӗнче пуҫланнӑ. Ҫав кунтанпа хула ҫур ҫул ытла тамӑк вутӗнче ҫуннӑ. Инҫетрен курӑнать, Сталинград ҫунать. Хӗрлӗ тӑрать Сталинград ҫинче. Ҫывхараппӑр, ҫывхараппӑр, ҫывхараппӑр. Весь Сталинград ҫунать. Тӑшман 500 тата пиншер тоннӑллӑ нефтьпа ытти топливо пичкисене сирпӗтсе янӑ хыҫҫӑн Атӑл шывӗ те хура тӗтӗмпе мӑкӑрланса ҫуннӑ. Самолеты немецкие взорвали эти баки, нефть полилась в Волгу, И Волга вся горела. Вӑл вӑхӑтра Александр Еремин вунтӑватӑ ҫулти ача пулнӑ. Шӑпах ҫунакан Атӑл тӑрӑх ишнӗ вӑл. Ун чухне хӑюллӑ ҫамрӑка баркас штурвалне шанса панӑ пулнӑ. Умлӑ-хыҫлӑ темиҫе хут та вилӗм айӗнче пулса вут-ҫулӑм ӑшӗнчен чӗрӗ тухма пӳрнишӗн савӑнать ветеран. Нагрузили раненых очень много и стали переправлять. Вышли на середину Волгу, вот. А Мамаев курган в это время, 21 забрали высоту немцы. И когда мы вышли на середину Волги, он начал нас обстреливать. Грохот моторов, самолетов. И они уже поравнялись с нами, закрыли небо абсолютно. И их было столько, вот поднять голову, свастика и шум. Стали появляться вот эти «Внимание, внимание, воздушная тревога». Вот голос такой действительно напряженный, какой-то однотонный. Внимание, внимание, воздушная тревога. И мы бегом там, что захватим, спускались в бомбоубежище. Летит бомба, а мы ее понимаем, это немецкая или наша. Летит самолет, мы знаем, где он. Если бомба упала, мы уже чувствуем, где она упала. Тӑшман хулана часрах тӗп туса Кавказри нефть патне ҫул хывасшӑн пулнӑ. Хӗрлӗ Ҫар вара ниме пӑхмасӑр мӗнпур вӑйран фашиза хирӗҫ ҫапӑҫнӑ. Ҫапла майпа Сталинграда хӳтӗлесе миллион та 100 000 ытла совет салтакӗ пуҫ хунӑ. Везде были развалины. Бои шли за каждое здание. Бывали даже случаи, когда на верхнем этаже немцы, на первом этаже русские. И постепенно выбивали их. Ку тӑрӑхра икҫӗр куна тӑсӑлнӑ хаяр ҫапӑҫу кунӗсене ҫак Мамаев сӑрчӗ ӗнентерет. Ун тӑрринче вырнаҫнӑ мухтавлӑ анне палӑкӗ патне ҫитмешкӗн Атӑл хӗрринчен пуҫласа шӑп та лӑп 200 картлашка тӑрӑх пусса хӑпармалла. Тӑванла вилтӑпри Сталинграда хӳтӗлесе пуҫ хунӑ 34 пин ҫурӑ салтакӑн канлӗхне упрать. Пӗтӗмӗшле илсен кунти ҫапӑҫусенче ҫӗршыв икӗ миллиона яхӑн ҫын ҫухатнӑ. Пин-пин салтак паян кун та ҫапӑҫу хирӗнчех выртать. Вӗсене тупса палӑртасси шыравҫӑсен сӑваплӑ тивӗҫӗ пулса тӑчӗ. Ку тӑрӑхра вӗсем кашни ҫулах ҫӗршер, пиншер хӗрлӗ армеец шӑммине ҫӗклеҫҫӗ. Вуншар паттӑрӑн ятне-шывне палӑртса тӑванӗсене тупаҫҫӗ. Акӑ Шупашкарти 27-мӗш шкулта йӗркеленнӗ Хӗлхем ушкӑншӑн та савӑнӑҫлӑ самант. Городище районӗнче эрнене яхӑн ӗҫленнӗ хыҫҫӑн вӗсем салтак медальонне тупнӑ. Эпир тӑхӑр салтак ҫӗклерӗмӗр ҫак пилӗк кун хушшинче. Ҫиччӗмӗш салтакне вара медальне тупма май килчӗ. Ҫавӑн пекех эпир тупрӑмӑр Ворошилов стрелокӗ значокне. Медальон ӑшне ҫавӑрса чикнӗ хут телее ҫӑмӑллӑнах вуланчӗ. Младший лейтенант Ивченко Григорий, наверное, да, Демидович, 919 год рождения, УССР, Киевская область, город Звенигород. Ятарлӑ сайтсемпе усӑ курса салтак пирки ҫийӗнчех туллирех хыпар пӗлтӗмӗр. Вӑл стрелоксен 1007-мӗш полкӗнчи 292-мӗш дивизийӗнче ҫапӑҫни паллӑ. Тата вӑл рота командирӗн ҫумӗ пулнӑ. Халӗ тӑванӗсене тупасси кӑна юлать. Ку тӑрӑхрах Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн ушкӑнӗ тепӗр медальон тупнӑ. Ун ӑшӗнчи хут тӗркине вара йӗркеллӗ вуланманран Мускаври лабораторие ӑсатрӗҫ. Кунтах Память ушкӑн хастарӗсем тепӗр салтак шӑммисем тӗлне пулчӗҫ. Эпир шутланӑ тӑрӑх вӑл окопран тухнӑ, шуса ҫав ҫӳллӗше хӑпарма тӑнӑ, но хӑпарайман. Мӗнле вилнӗ ҫав бозрах выртать вӑл. Ак каски пур, ременӗ пур, тӳмесем, латуннӑ тӳмесем шинелӗн тата пур. Ҫи-пуҫ пайӗсемпе пӗрле мӑй ҫухи ҫинче йывӑррӑн вуланакан паллӑсем тӑрӑх ҫак салтак капитан пулни паллӑ. Ку вырӑнта вилнӗ ытти офицерсен докуменчӗсене тӗпченӗ май шыравҫӑсем хӑйне евӗр пӗтӗмлетӳ турӗҫ. Ку салтак Чӑваш Енри Пӑрачкав тӑрӑхӗнчен пулма пултарнӑ. Ҫак ыйтупа вӗсем малалла ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак аслӑ уй-хирте чыслан салтаксене эпир тӗл пулсан, пӗрле пухӑнсан, ҫак аслӑ уй-хирте чыслан салтаксене. Ир пулать те каҫ ҫитет. Раҫҫей шырав юхӑмӗн Чӑваш Енри пӗрлештернӗ ушкӑнӗ ҫӗршыври ытти шыравҫӑсемпе пӗрле сӑваплӑ ӗҫе пуҫӑнать. Ҫак юхӑма тӳрӗ кӑмӑлпа хутшӑнакансен йышӗ вара ҫулсерен ӳссех пырать. И четыре, и пять. Молодцы, ура! Поаплодируем друг другу! Городище тӑрӑхӗнчи хӑш-пӗр хуторсемпе станицӑсем вӑрҫӑ хыҫҫӑн сыхланса юлман. Ирсӗр тӑшман вӗсене тӗппипех ҫунтарса янӑ. Ҫынсем вара тӗлӗнмелле майпа ҫеҫ чӗрӗ юлма пултарнӑ. Окоп такой большой был, у нас много семей там было, маленькие дети и старики были. Мы сидели, ждали эвакуации, уже немец шел на Сталинград, рама пролетает, фотографирует все, а потом тогда самолеты летят, бомбят. Он летит самолет, бах, все, земля посыпалась на нас. Вот, но он опять летает. Мы сидим спрятанные, не, не появляется народ, потому что нельзя. Если появимся, вылезем, начнут нас бить, убивать. Ҫапӑҫу хирӗнчи салтаксен виллисене те ҫийӗнчех пуҫтарма май килмен. Чылай чухне вӗсене кайран окопсемпе бомба-снаряд шӑтӑкӗсене пытарса хӑварнӑ. Сколько было возможно, в воронки из артиллерийских снарядов и бомб помещать. И хоронили целыми братскими могилами. Халӗ чылай ҫӗрте ҫапӑҫу хирӗсенчи окопсен йӗрӗ те юлман. Ҫак уйсенче тахҫантанпах тӗрлӗрен пахча-ҫимӗҫ тата тыр-пул туса илеҫҫӗ. Ҫапах та шырав ӗҫӗнче паянхи пурнӑҫ хӑйӗн ҫӗнӗлӗхӗсемпе тӗлӗнтерет. Ҫак сухаланӑ хирсенче окоп пулнӑ вырӑнсене тупмашкӑн шыравҫӑсене 1942 ҫулта нимӗҫсем самолетран тунӑ сӑнӳкерчӗксем пулӑшаҫҫӗ. Вӗсене хальхи технологисене пӑхӑнса GPS-навигатора кӗртеҫҫӗ. Карттӑпа шайлаштарнӑ сӑнӳкерчӗксем ҫийӗнчех окоп вырӑнне кӑтартаҫҫӗ. Кунта воронкӑсем пур, курап. Так, 60 метрта кунтан. Так. Чӑнналла воронка. Ата кайрӑмӑр один. Чӑн-чӑн ҫапӑҫу хирӗнчен пулнинчен пахи ним те ҫук. Мӗншӗн тесен студентсем, ачасем хӑйсен алсемпе Сталинград паттӑрӗсене кӑлараҫҫӗ. Кураҫҫӗ салтаксем мӗнле майпа вилсе выртнине. Вӑл вӗсен асӗнче яланлӑха юлать. Ку Ку салтак ҫамрӑках пулман, мӗншӗн тесен ун шӑлӗсем тӑрӑх пӑхсассӑн калама пулать, пӗр 40 урлӑ каҫнӑ тесе. Кашни шӑтӑкран вӑтамран тӑватӑ-пилӗк ҫын шӑмми тухать. Пурте вӗсем 80 ҫул ытла ҫак саманта кӗтнӗ тейӗн. Кунта эпир пилӗк совет салтакне шыраса тупрӑмӑр. Вӗсем 1942 ҫулхи ҫуллахи ҫапӑҫу вӑхӑтӗнче вилнӗ. Мӗншӗн тесен вӗсемпе пӗрле ҫак пушмаксем, ҫулла тӑхӑннӑ пушмаксем пур. Шел пулин те, чылай салтакӑн ятне-шывне палӑртма май ҫук. Ҫавӑнпа та шыравҫӑсем ҫӗр ӑшӗнчен тухакан кашни япалана тӗплӗн пӑхаҫҫӗ. Кунта халь тупрӑмӑр ҫӗлӗк ҫинчи ҫӑлтӑр тата мӑй ҫухи ҫинчи виҫкӗтеслӗх вӑл сержант паллине пӗлтерет. Мӗнле сержант пулнине хальлӗхе пӗлместпӗр, мӗншӗн тесен виҫкӗтесне пӗрре кӑна тупнӑ. Чӑваш Енрен пынӑ шырав ушкӑнӗсем икӗ эрне хушшинче 70 ытла салтак шӑммине ҫӗклерӗҫ. Нумайӑшӗн ятне палӑртаймасан та вӗсене тӑванла вилтӑприсенче чыслӑн пытарни пирӗн ӑрушӑн калама ҫук сӑваплӑ ӗҫ. Асӑну вырӑнӗсем кунти кашни ялтах мӑнаҫлӑ. Шыравҫӑсем ӗҫленӗ тӗлти ҫак Самофаловка ялне хӳтӗлесе кӑна 36 чӑваш салтакӗ пуҫ хунӑ. Вӗсен ячӗсене ӗмӗрлӗх мрамор чулсем ҫине ҫырнӑ. Волгоград вара хӑрушӑ вӑрҫӑ историне пулас ӑрусем валли упрать. Павлов сержант ҫурчӗ, Гергер арманӗ, ун ҫумӗнчи тӗрлӗрен вӑрҫӑ хатӗрӗ кашни кунах ҫӗршер туриста тыткӑнлать. Вӑрҫӑчченхи савӑнӑҫлӑ ачасене сӑнлакан Бармалей палӑкӗ, пуҫ хунӑ салтаксен тӳремӗнчи ҫӗнтерӳ йывӑҫӗпе ытти вырӑнсем вара пурнӑҫ малалла пынине кӑтартаҫҫӗ. Сӑмах май, тирӗк йывӑҫӗ вӑтамран 70 ҫул ӳсет. Анчах та ҫак тополь пирки ун пек калаймӑн. Сталинградри ҫапӑҫусем вӗҫленнӗренпе 80 ҫул иртнӗ пулин те ҫак тӗлӗнмелле мӑнаҫлӑ йывӑҫ ҫинчи вӑрҫӑ суранӗсем паян кун та тӳрленмен-ха. Апла пулсан этем историйӗнчи чи хӑрушӑ вӑрҫа пирӗн манма ирӗк ҫук.